Fanongo pea holo, fanongo pea holo. Huafa-ʻoku tuku mai, koloa ʻa Tauahia, koloa ʻa Tauahia, liliu ʻa e helini ki he langi, sese ʻa e ilifia, sese ʻa e ilifia, sese ʻa e ilifia. Huafa mana talu muʻa, maʻu ivi ʻa e pongi, maʻu ivi ʻa e pongi, ʻa vete ʻa e haʻa ʻi he pōpula. Moʻui ʻa e pekia, moʻui ʻa e pekia, moʻui, moʻui ʻa e pekia. Ke vave ʻa e ongoʻi mai, māmani fuli pē, māmani fuli pē, ʻa e ivi he huafa ni. ʻI honau laumālie, ʻi honau laumālie, ʻi honau laumālie. Ke tau tui mālohi, ko hotau ʻOtua, ʻoku ʻafio moʻoni he ʻEukalistia. ʻOfa Sēsū, ʻofa atu, he ʻafio fakalilo he ʻEukalistia. Ko hono tomuʻa fai ʻo e sākalamēnita ʻi he pō ne ʻavea ai ʻa Sēsū ke pekia. ʻOfa Sēsū, ʻofa atu, he ʻafio fakalilo. ʻilo he ʻEukalisia. Tali mo kai fua pē, ko hoku sino eni, ʻa ia ʻe tuku ange ke kolusifikoʻi. ʻOfa Sēsū, ʻofa atu, ʻAfio, he ʻAfio fakalilo he ʻEukalisia. Mou faʻifaʻitaki pea fakamanatu ki he meʻa ne u fai kiate kimoutolu. ʻOfa Sēsū, ʻofa atu, ʻAfio, he ʻAfio fakalilo he ʻEukalisia. Ko e hūfanga pē ia ʻo māmani kotoa, pea ko e vikitima ki hotau ʻOtua. ʻOfa Sēsū, ʻofa atu, ʻAfio, he ʻAfio fakalilo he ʻEukalisia. ʻOfa mo fakafetaʻi ki hotau ʻOtua, ʻoku ʻAfio moʻoni he ʻEukalisia. ʻOfa Sēsū, ʻofa atu, ʻAfio, he ʻAfio fakalilo he ʻEukalisia. ʻOfa Sēsū, ʻofa atu, ʻAfio, he ʻAfio fakalilo he ʻEukalisia. Tapu ki he ʻOtua ʻoku ne ʻafio fakalilolilo ki hotau lotolotonga. Mo e ʻEkalesia, ne ʻafio mei he tāpuekina. Mālō e laumālie, hono fakafofonga, Pātele Ine Fuamolo. Fakatulou atu ki he houʻeiki, kaku fakafonua, Kula Taumoepeau mo Haʻa Tauhi Fonua. Fakaʻapaʻapa lahi eni ki he fāmili mamahi, fānau Paea, Peta, pehē ki he makapuna, ki he ope, Katalina, Sione, pehē kia Pēsio. ʻOku ou fakafofongaʻi atu ʻi he kau fakataha pea mo Pātele Ine Fuamolo. Hono fakafofongaʻi ʻa e ʻEiki Sēsū ko e Tuʻi. Hono talitali lelei kimoutolu ʻi he loto fiefia mo hangamālie moʻoni, ʻa hoʻomou lolo e ngaahi fatongia, ka mou meʻa mai ʻi he kaunga kau ʻa hono hūfekina ʻa e Laumālie ʻo Toketā ʻImanuela Paku Tausinga. Siʻi kau toʻu ako, kaungā ngāue, kaungā fononga, mo siʻi kau ʻaʻahi, ʻi hoʻomou lava mai ke tau kau fakataha, hono kātoangaʻi ʻa e Misa Toputapu ki hono pangai. ʻOfa ke hoko ʻa e feilaulau ʻo e ʻaho ko eni, ko e feilaulau tuʻutaha mo tuʻuloa, ʻe fakamālohia ʻetau tui. Fakamonūʻia atu e ʻasinga ʻo e uike, mo e teu ʻo e ʻaho tapu ʻapongipongi, hono ngaahi koloa folofola. ʻI he lea tōkituʻa, kole ʻunga atu ʻi he Misa Toputapu ʻoku teu ke tau moʻui hake. Mālō ʻaupito, pea mou meʻa hake ā, ʻi he hoko atu ʻetau Misa. The eulogy of Doctor Emmanuel Paku Tausinga. He was born on the 24th of December 1950 in Maupanga, Tongatapu. He is the fourth child of 11 children. His parents are Setani Seleo of Maupanga and Ekita Tafalaia of Leulumoega, Samoa, and Maupanga. He married Analose Ras Tausinga from Malapo and Toloa. They had four children and 11 grandchildren. The eldest child is Peta, then Lina, Sione, and Pesio. He started his schooling years at the Catholic Primary School in 1957 to 1961. Then went on to study at Api Foʻou College from 1962 to 1967. He later went to Tonga Teachers Training College from 1971 to 1972 and became the dux of the school. From 1982 to 1985, he went to the University of South Pacific in Fiji, where he graduated with a Bachelor of Arts in English and Education. Paku was the first Tongan to win a gold medal at the University of South Pacific in his degree. In 1988, he studied at the Massey University in Palmerston North, New Zealand. In 1989, he graduated with a master's degree in education with first class honours. He then went on to the University of New South Wales in Australia from 2000 to 2006, where he became a doctor in philosophy and education. For work, he was an untrained teacher at the Catholic Primary School in Tonga from 1969 to 1970 and became a teacher at Api Foʻou College in 1973. In 1974 to 1975, Paku was a teacher at the Marist School in Pago Pago, American Samoa. From 1976 to 1981, he taught at the Tonga College, ʻAtele. In the years 1986, 1987, and 1990, he was a teacher at the Teachers Training College in Tonga. Then in 1991, he was a teacher at the National Form 7 in Tonga. 1992 to 1999, 2007, and 2011, he was a lecturer in Australia. From 2012 to 2016, Paku went back to Tonga and taught at ʻApi Foʻou College. In 2017, he was working at the St Andrew's College and Church of England in Tonga until 2021. His achievements. In 1986, he was involved in setting up the first curriculum for the Department of Teaching at the Tonga Teachers College. In 1990, he was the director of a drama play called Thomas for the Islands Far Away. In 1991, he was involved in establishing the first National Form 7 in Tonga. Then in 1995, he was working with the New South Wales Indigenous people. Paku was well known for his talents in writing. He wrote many short stories and poems. There are three short stories: A Dose of a Lemon Leaf, He Was There, But They Did Not See Him, and Another Day with the Old Man, and a poem, The Fotulama Tree, and that are still used to this day at the schools in Tonga and the Pacific. Apart from all his achievements, he was a dad, a granddad. He loved all his children, and especially his grandchildren. Till we meet again, ʻofa atu, Grandpa. Ko e piokālafi ʻo Doctor ʻEmanuele Fakatāusinga. Naʻe fāʻeleʻi ʻa ʻEmanuele Fakatāusinga ʻi he ʻaho 24 ʻo Tīsema, 1950, ʻi Maʻufanga, Tongatapu. Ko e fika nima eni ʻi he fānau ʻe toko 12 ʻo Staniselao Tuʻungasipa Tausinga ʻo Maʻufanga, pea mo ʻEkita Tauhoaina Tausinga ʻo Leulumoega, Samoa, pea mo Maʻufanga. Ko e lahi taha ʻi he fānau ko Sosefo Naʻapangai, naʻe pekia kei siʻi pē ʻi hono māhina 3. Hake ko Lutoviko Tuʻifua Tausinga kuo ne pekia. Fika tolu ko Sipiliano Tuʻakoi Mālie Tausinga kuo ne pekia. Fika fā ko Mikaele Tuʻihalafatai Tausinga kuo ne pekia. Fika nima ko Doctor ʻEmanuele Fakatāusinga, ko ia eni ʻoku tau fakatahataha mai ai ʻi he efiafi ni. Fika ono ko Malia Vavatau ʻIpangai Fatima Tausinga Cheeseman. Fika fitu ko Sosefo Tuʻungasipa Tausinga. Fika valu ko ʻAloisio Folaukimuli Tausinga. Fika hiva ko Katalina Viola Siukiholeva Tausinga Kingley. Fika 10 ko Malia Tamiano Fusi Tausinga Tongia. Fika 11 ko Malia Kosema Malieta Tausinga Taliaʻuli. Ko e fika 12 ko Liuaki Meiloma Tausinga. Naʻe maʻu hoa ʻa ʻEmanuele Fakatāusinga pea mo ʻAna Lose Ras Tausinga, kuo ne ʻosi pekia, ʻo Malafo pea mo Toloa. Pea naʻe fakakoloa ʻaki kinaua ʻa e fānau ʻe toko fā pea mo e makapuna ʻe taha. Ko e lahi taha, ko e fili motuʻa ko eni fakahohaʻa, ʻElisapeta Tausinga Kennedy, maʻu hoa ia mo David Kennedy ʻo Nuʻusila, mo e fānau ʻe toko tolu. Ko e fika ua ko Katalina Tausinga Pasoni, maʻu hoa ia mo Petelo Pasoni ʻo Vainī, pea mo e fānau ʻe toko ua. Ko e fika tolu ko Sione Lui Tausinga, maʻu hoa ia mo Malia Nasaleti Mailani Tausinga ʻo Vavaʻu, pea mo e fānau ʻe toko tolu. Pea ko e siʻisiʻi taha ʻi he fānau ko ʻAsope Sio Ras Lakalaka, maʻu hoa ia kia Penisimani Lakalaka ʻo ʻEua, pea mo e fānau ʻe toko tolu, pea mo e tokotaha ʻoku toki fāʻeleʻi mai ʻi ʻEpeleli ʻo e taʻu ni. Ko ʻEmanuele Fakatāusinga ko e tangata naʻe teunga ʻaki ʻe he ʻOtua ʻa e ngaahi taleni kehekehe. kehekehe, ʻo kau ai ʻa e ako, faʻu tohi, ko e lea, faiako, sipoti, pea mo e mūsika. Ko ʻene ngaahi lavameʻa ʻi he ako. Naʻá ne lautohi puleʻanga pē ʻi he ako lautohi Katolika ʻi Maʻufanga mei he taʻu 1957 ki he 1961. Naʻá ne hū leva ki he Kolisi ʻApifoʻou ʻi he 1962 ki he 67, pea naʻá ne kau ai ʻi hono kamataʻi ʻo e fuofua ʻa Saint John's High School ʻi Makamaka. Naʻá ne hū ki he Kolisi Faifaiako ʻo Tonga ʻi he 1971 ki he 72, pea naʻá ne hoko ai ko e kapiteni ʻo e Kolisi Faifaiako ʻi he 1972. Naʻá ne hū ki he ʻUnivēsiti ʻo e Pasifiki Tonga, pe ʻoku ʻiloa ko e USP, ʻi he 1982 ki he 1985 ʻi Suva, Fiji, ʻo ne lavaʻi ai hono Bachelor of Arts in English mo e Education. Naʻá ne toe ikuna foki mo e mētali koula ʻi he malaʻe ʻo e ako, pea ko e fuofua Tonga eni ke ne ikuna mētali koula mei he ʻUnivēsiti ʻo e Pasifiki Tonga ʻi he malaʻe ko eni. Naʻá ne hū ai ki he Massey University ʻi Palmerston North, Nuʻusila ʻi he 1988. Pea ne hiki mei ai ki he ʻUnivēsiti Waikato, Hamilton, Nuʻusila ʻi he taʻu 1989, pea ne ikuna ai hono mataʻitohi Masters of Arts, MA, ʻi he Education Honours First Class. Naʻá ne toe hū foki ki he ʻUnivēsiti New South Wales, Australia, ʻi he taʻu 2000 ki he 2006, pea ne ikuna ai hono mataʻitohi Doctor of Philosophy, PhD in Education. Ko ʻene ngaahi ngāue. Ko e ngaahi ngāue ʻa Paku Tausinga, naʻe nofo taha pē ʻi hono talēniti ko e faiako, ko e faiako. Naʻá ne fuofua faiako, untrained teacher, pea naʻe ʻiloa ʻi he taimi ko ia ko e UT, ʻi he lautohi ʻo e Siasi Katolika ʻi ʻAhopanilolo. Hili pē ia ʻene ʻosi mei he ako ʻi he 1969 ki he 1970. ʻI he 1973 naʻá ne faiako ai ʻi he Kolisi ʻApifoʻou. Ko e 1974 ki he 1975, naʻá ne faiako ai ʻi he Kolisi ʻo e kau Felela Marist ʻi Pago Pago, American Samoa. Ko e 1976 ki he 1971, naʻá ne hoko ai ko e faiako mateaki ʻi he Kolisi Tonga ʻi ʻAtele. Ko e taimi ko eni, naʻá ne toe hoko ai ko e pule sipoti, pea naʻe ʻilonga ʻaupito ʻa ʻAtele ʻi he lelei taha ʻi he sipoti ʻatelita pea mo e ʻakapulu. Ko e 1982 ki he 81 naʻá ne folau ai ki Siamane ki he māhina ʻe ono, pea ne fakafofongaʻi ʻa Tonga ʻo ne hoko ko e kau atu ki he ako fekauʻaki mo e sipoti ʻatelita. Naʻá ne foki ai ki Tonga, ko e fuofua Tonga naʻá ne maʻu fakaʻilonga ke ne kau atu ki he kau ʻōfisiale ʻi he sipoti ʻOlimipiki. ʻI he 1986, 1987 mo e 1990, naʻá ne faiako ai ʻi he polokalama tipiloma ʻa e Kolisi Ako Fakafaiako ʻa e Puleʻanga Tonga. Ko e taʻu 1991, naʻá ne faiako ai ʻi he fuofua Form 7 ʻa e Puleʻanga Tonga naʻe ui ko e National Form 7. Ko e taʻu 1992 ki he 99, pea mo e 2007 ki he 2011, naʻá ne hoko atu ai ki ʻAositelēlia ʻo ne faiako ʻi he ngaahi akoʻanga kehekehe ai. Ko e taʻu 2012 ki he 2016, naʻá ne foki mai ai ki Tonga ʻo ne hoko ko e faiako ʻi he Kolisi ʻApifoʻou. Ko e 2017 ki he 2021, naʻá ne ngāue ai ʻi he Kolisi ʻAnitelū ʻi Tonga, pea ne hoko atu ai pē ki he ʻōfisi ʻo e Siasi ʻIngilani ʻi Tonga pē. Ko ʻene ngaahi ngāue makehe, ʻi he 1986 naʻá ne kau ai ki hono faʻu mo hono fokotuʻutuʻu ʻo e fuofua silapa ako tipiloma ki he ako fakafaiako ʻa Tonga. ʻI he 1990 naʻá ne kau atu ai ki hono fokotuʻutuʻu mo hono fakahoko ʻo e foʻi drama ki he tūʻuta ʻa Sione Tōmasi ʻi Tonga, naʻe ui pē eni ko e Thomas for Island Far Away. ʻI he 1991 naʻá ne kau ai ki hono faʻu mo hono fokotuʻutuʻu ʻa e silapa ako ki he fuofua Form 7 ʻa e Puleʻanga Tonga. ʻI he 1993, naʻá ne kau atu ki hono faʻu mo hono fuofua fokotuʻu ʻa e ʻuluaki konisitūtone ʻa e kakai Katolika ʻo Senē, ʻAositelēlia, pea naʻe tali ia ʻe he ʻEiki ʻEpikopō ʻo e ʻaho ko ia, Patelisio Fīnau. ʻI he 1995, naʻá ne kau atu ai ki he timi naʻa nau fuofua fokotuʻu ʻa e silapa ako ki he kakai tuʻufonua ʻo ʻAositelēlia, ʻoku ʻiloa ko e kau Aboriginals. Naʻá ne tokoni lahi ki he ako ʻo e fānau Tonga ʻi Senē. Naʻa ne palesiteni ʻi he PETA, ko e Promotion Education Tonga Association ʻi he ngaahi taʻu lahi. Naʻa ne toe fakalele ʻa e polokalama faka-Tonga ʻi he letiō SBS, ko e letiō fakapuleʻanga eni ki he kakai nofo mai ki ʻAositelēlia. ʻI hono talēniti mo ʻene poto fakaako, naʻa ne faʻu ai ʻa e ngaahi talanoa nounou fakapālangi, pe ʻoku ui ko e ngaahi short stories kehekehe, ʻo laka hake ʻi he tohi ʻe 10. Pea ko e foʻi talanoa nounou ʻe tolu ʻoku tuʻu ki muʻa pea ʻiloa he ngaahi ako ngāueʻaki ʻi Tonga pea mo e Pasifiki, ʻoku kei kau pē ʻa e Kolisi Kuini Sālote hono ngāueʻaki ʻe taha ʻene ngaahi short story ʻi he ʻaho ni, ʻa ia ko e A Dose of a Lemon Leaf, He Was There But He Did Not See Him, Another Day with the Old Man. Naʻe ʻi ai foki mo ʻene foʻi maau, naʻe ʻiloa mo ngāueʻaki ʻi he ngaahi ako, ko e The Fotulona Tree. Mavahe mei hono ngaahi talēniti kehekehe, ko ʻEmanuele Paku, ko e tamai mo e kui ʻofa. Naʻa ne fiemaʻu maʻu pē ʻa e lelei taha mo e fiefia ke ʻinasi ai ʻene fānau, kae tautefito ki hono fanga mokopuna. Ko e tangata naʻe ʻofa tuofefine, ʻofa fāmili, ʻofa kāinga, pea toe moʻui fakasōsiale foki. Naʻe tatau pē ʻa e tokotaha kotoa ki ai, mei he fāmili ʻeiki ʻene tangataʻeiki, ki he fāmili ʻene fineʻeiki, pea pehē ki heʻene ʻofa ʻi he fāmili hono hoa ʻofaʻanga. Folau ā siʻemau tamai, he ʻikai te ke ngalo ha taimi, ka ke hūfaki mai kimautolu. Till we meet again, Dad. Mālō ʻaupito. Ou kole ke u fakatulou atu ka ke u fakamaumau atu pē muʻa. Fakatapu kuo fakahoko he kamataʻanga e maʻalali kātoanga fiefia mo e manatu melie kia Manuele Paku Tausinga. ʻOku ou kole ke mou meʻa hake ki ʻolunga ke fai ʻa e manatu melie ki he pekia mo e toetuʻu, ʻa e mamahi mo e faingataʻaʻia hotau ʻEiki Huhuʻi ko Sēsū, ko e paletuʻa, ko e fakamalumaluʻanga ʻa e ngaahi peau fula, ngaahi peau faingataʻa ʻo e moʻui, hangē ko e efiafi ko eni, tau kau fakataha mo Peta, pea mo hono hoa kae ʻumaʻā e fāmili. Koeʻuhi ko e tamaioʻeiki ko eni, talu hono fakahoko mai kiate au, kuo hiki ʻa ʻApaku. Mo ʻeku fakakaukau pe ko fē ha feituʻu ʻe fai ai ha talanoa ki he tangata mohu talēniti ko eni. Pea ʻoku ou laveʻi pē ʻetau fanongo ki he feinga ke fakafāfāʻūtahaʻi mai e tangata ko eni naʻa tau maheni, ʻo tau kaungāmeʻa, ʻo tau kaungāfononga. ʻOku hangē ʻa Paku ko e taha e kau māʻoniʻoni ʻiloa ʻo e siasi. Ko e tangata eni ia hangē naʻe kakato ai e faaʻi faʻahitaʻu ʻo e taʻu. Naʻe lato ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ia. Ka ko ia ʻoku tau ō mei he efiafi ni, tau fakamālō pē ki he ʻEiki fakataha mo Peta. ʻI ai e ʻofa ki he toenga e fānau, Katalina, Sione, ʻumaʻā pē Sio. Ka ko ʻetau heni, ko ʻetau houngaʻia. Fekauʻi mai he ʻOtua, taha pehē ke tau fetākinima, pea tau maheni, pea tau ʻinasi ai he ngaahi meʻaʻofa lahi mo kehekehe ʻa e ʻOtua. Ka ko ia Paku Tausinga, mau ʻofa atu kiate koe, neongo kuo vaetuʻua ʻetau nofo ʻi taimi, ʻa koe pē ʻi Tuʻamelie. Ko e ngaahi ʻaho fiefia naʻe fai mai ai e fononga fakataha, ʻe toe fakafokifoki mai. Loto houngaʻia, fakamālōʻia ʻene ʻofa, ʻomi ha tokotaha mohu talēniti pehē ke tau fononga fakataha. ʻI he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĀmeni. Tauange ke ʻafio ʻiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. Pea ke ne ʻafio foki ʻiate koe. Ke ʻoatu ʻa Fanua mo Houʻeiki. Fiefia loto e motuʻa ni, mou lolo fatongia ka mou meʻa mai, ke tau manatua hotau tokoua ko ē, Paku Tausinga. Ke tau fai ʻa e fakamālō ki he ʻOtua, koeʻuhi ko e meʻaʻofa fungani naʻa tau ʻinasi ai. ʻOku tau kole ʻa e ngaahi fakamolemole mo e ʻofa ʻa e ʻOtua maʻana, kae ʻumaʻā maʻa kitautolu, ke tau taimālie ʻi he tamaioʻeiki tonu. Tau hiva muʻa ui ai pē ki he huafa ʻo e ʻEiki, talitali fiefia atu ia ki ʻapi ki Tāniti. Ke fakamolemoleʻi mai tōnounou, ʻa ʻene siʻi ʻinasi ai, pea pehē mo kitautolu. ʻEiki. Siʻomau tokoua ko eni, ʻImanuele Paku Tausinga. Pea ko hono sino eni mau fakalāngilangiʻi atu ʻa e manatu melie mo e lotu mo e fakavīkiviki ʻo e ʻAfiona. Koeʻuhi kae fakaʻataʻa ia mei he ngaahi haʻi ʻo e mate. Talitali lelei atu ia ki he fakatahaʻanga hoʻo kau māʻoniʻoni, pea ke hākeakiʻi ia ʻi he ʻaho fakamui, ke ne patapata ʻi ho ʻao ʻo taʻengata. Pea ko e mei ko ki lalo. Ko e folofola ʻoku toʻa mei he tohi ʻa Siope. Pea pehē ʻe Siope, Taumaiā kuo tohi ʻeku ngaahi lea, pe kuo ʻai pē ʻaki ʻa tohi. Pea ke tohi toʻiʻia ʻaki ʻa peni ukumea ʻo fonofono pulū ki ha makatuʻu ke tuʻuloa ʻo taʻengata. Ka ko au ʻoku ʻilo ko hoku huhuʻi ʻoku moʻui. Pea ko ia ʻa e fakamuimui ʻe tuʻu mai ki hono tuʻunga ʻi māmani. Ko ia pea mamata ki ai ko hoku kokoʻi mamata ni, ko ʻoku ʻikai ko ha mata ʻo ha taha kehe ʻe mamata ki ai, pea mei hoku kakano te u mamata ki he ʻOtua. Ko hoku ʻakaʻanga he fakangaoa kiate ia kuo mamata ki ai. Ko e folofola tonu ia ʻa e ʻEiki. Saame fetaliaki, Saame 24. ʻEiki ē, ngaohi au ke u ʻilo ho ngaahi ʻalunga. ʻEiki, fakahinohino mai kiate au ho ngaahi ʻalunga. Ngaohi ange au ke u fononga ʻi hoʻo moʻoni, mo akoʻi au, he ko e ʻOtua koe, ko hoku fakahaofi. ʻEiki ē, ngaohi au ke u ʻilo ho ngaahi ʻalunga. Ko e ʻEiki ʻoku lelei mo angatonu, ʻoku ne fakahā e hala kiate kinautolu ʻoku hē. ʻOku ne tataki e anga fakatōkilalo he hala ʻoku totonu. Ko ia ʻoku ne fakahinohino hono ʻalunga ki he masiva. ʻEiki ē, ngaohi au ke u ʻilo ho ngaahi ʻalunga. Ko hono ngaahi ʻalunga ʻa e faitōnunga mo e ʻofa. Kiate kinautolu ʻoku nau tauhi ʻene kovinānite mo hono finangalo. Ko e tōʻonga fakakaumeʻa ʻa e ʻEiki, ʻoku maʻa kinautolu ʻoku ʻapasia kiate ia, pea ko kinautolu ʻoku ne fakahā ki ai ʻa ʻene kovinānite. ʻEiki ē, ngaohi au ke u ʻilo ho ngaahi ʻalunga. Folofola hono ua, kotoa ki he kakai kotoa. ʻOku fakatupu hōifua kiate ia ʻa e kakai kotoa ʻoku nau lotu ki ai mo fai lelei. ʻOku tatau ai pē pe ko e kakai fē naʻa nau tupu ai. Ko ia pē ʻa e ongoongolelei naʻe fakahā ange ʻe he ʻOtua ki he kakai ʻIsileli, ʻaki ʻene tuku mai ʻa Sēsū Kilisitō, ko e ʻEiki ʻo e kakai kotoa pē, ke nau aʻusia ʻa e melino. Naʻe fekau ʻe he ʻOtua ke mau fanongonongo ki he kakai, ko Sēsū ʻa e tokotaha kuo ne fili ke fakamaauʻi e kakai moʻui mo e kakai mate. He naʻe tala ʻe he kau palōfita kotoa ʻa e pau ke fakamolemoleʻi ʻi he huafa ʻo Sēsū ʻa e ngaahi angahala ʻa e kakai kotoa pē ʻe tui ki ai. ʻA e palapala tonu ia ʻa e ʻEiki. Tokateu ʻo e ongoongolelei. Monūʻia ko kinautolu ʻoku nau pekia ʻi he ʻEiki. Tuku ke nau maʻu ha mālōlō mei heʻenau ngaahi fakaongosia, he ko ʻenau ngaahi ngāue lelei ʻoku ʻalu fakataha mo kinautolu. Tauange ke ʻafio ʻiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. Ko e konga eni mei he ongoongolelei toputapu naʻe tohi ʻe Mātiu. Pea fai ʻe Sēsū ʻene lotu: ʻE Tamai, ko e ʻEiki koe ʻo hēvani mo māmani, ʻoku ou fakafetaʻi atu koeʻuhi he kuo ke fakahā ʻa e ngaahi meʻa ni ki he kainanga ʻo e fonua, kae fufuuʻi mei he kakai poto mo ako. Ko ho finangalo ke pehē. Pea pehē leva ʻe Sēsū: Kuo tuku mai ʻe heʻeku Tamai ʻa e meʻa kotoa pē. Pea ʻoku ʻikai ha taha te ne ʻilo ʻa e Foha, ko e ngata pē he Tamai. Pea ʻoku ʻikai ha taha te ne ʻilo ʻa e Tamai, ko e ngata pē he Foha, pea mo kinautolu kuo fili ʻe he Foha ke fakahā ange ia ki ai. ʻUnuʻunu mai ā kiate au ʻa kimoutolu kuo mapelu he ngaahi kavenga mamafa ʻoku mou fua, pea te mou maʻu ai ha mālōlō. Mou fua e kavenga ʻoku ou loto ke mou fua, pea mou ako ʻiate au, he ʻoku ou angamalū mo anga fakaʻatuʻi. Pea ko e kavenga te u hili ʻiate kimoutolu, ʻe ʻikai te mou mapelu ai, he ko e kavenga ia ʻoku maʻamaʻa. Ko e ongoongolelei tonu ia ʻo e ʻonoʻono mai ʻiate au kimoutolu, kuo mapelu he ngaahi kavenga mamafa ʻoku mou fua, pea te mou maʻu ai ha mālōlō. Siʻoku ngaahi kaungā fononga, kole ke u fakamalumalu atu, pea ke u fakatulou atu, tuʻunga he folofola toputapu, fai ai hono fakatahatahaʻi kitautolu he efiafi ko eni, koeʻuhi ko e tamaioʻeiki, ʻetau kaungā fononga, ko e tamai, mo e kui, ka ko hotau kaungāmeʻa, hotau kaungā fononga. Kimuʻa heʻeku maheni pea mo Paku Tausinga, naʻa ku tomuʻa maheni mo hono tokoua lahi, ko Tuʻifua. Pea neongo naʻa ma takavaha ʻi Fisi he taimi ko ē, ka naʻa ku ʻilo e meʻa lahi, felāveʻi mo e loto fale ʻo Tuʻifua. Naʻa ku ʻiloʻi ʻene kui, ko e tangataʻeiki ko Kalolo. Pea u toki ʻilo au kimui ʻo lahi ange ʻa Kalolo. Ko e taha ia e ngaahi kiʻi filo mālie kau hiva ko ē falelotu Sākate Malia Tupu ʻImakulata. ʻEne fakahēhē ko e taimi ʻoku hiva ai ko ē falelotu. Ka naʻe ʻikai ke fuoloa ʻema feohi mo Tuʻifua ʻi Fisi he ako, pea ma foki mai ki Tonga, naʻe toe foki ʻa Tuʻifua ki Fisi, ka u haʻu au ki heni. Ka naʻe ʻikai fuoloa mei heʻene foki ki Tonga, mahalo ʻi taʻu ʻe ua ʻene ako ʻi Fisi, ne siʻi mālōlō ʻa Tuʻifua. Ka ʻi heʻeku foki atu ko ē ki Tonga, 71, 72. ʻA ia, naʻe fakanofo au taʻu taha mo e konga pau. Ka naʻe hoko ʻa Paku, hangē ko ʻetau fakahua ʻoku faʻa fai ko ho tokoua. Ka ko ʻene ʻuhinga hono mahaʻusiʻi pehē kimaua, koeʻuhi naʻa ma vāofi ʻaupito. Ngaahi taʻu naʻe fakanofo ai au Pea mei he 72, mo e vāofi mo e ongo mātuʻa ko ē, Paku mo Losi. Pea mei kinaua naʻe fai atu e maheni mo e mātuʻa ko ia ʻa Lose, Sione Lasi. ʻO tupulaki ai pē mo fālahi ʻa e maheni mo Paku mo Lose. Naʻe ʻikai ngata pē ʻia naua, naʻa ku ʻosi ʻiloʻi maheni lelei pē au ia mo Tausinga, Fatoinga fāmili. He naʻe ofi mai au ia ki Maʻufanga, neongo pē ko e haʻu mei Maʻufanga Paku, ka naʻe ofi au he kau meʻa Maʻufanga. Ko e finemātuʻa ko eni tuliki ʻo Paku mo ko Laumani. Ko e kau finemātuʻa ko ʻIva Sasou. Ko e finemātuʻa ngaahi ngatu taia. Ka ko ʻenau kokaʻanga pē ʻoku haʻu mo e tokoua siʻi ʻo Laumani, naʻa ne fusi ʻaki au. Kuo ma ō mai ki Maʻufanga ke fai e. Pea ʻoku ou manatuʻi lelei ʻi ʻapi ko eni ʻo Tausinga ʻo meʻa naʻe kiʻi laʻi sima naʻe ʻi ai. Pea ko mautolu ko eni kau leka, ʻo mau mapuʻanga ai. ʻAho kotoa. Ko e toki lele pē ʻa e finemotuʻa mo Toume, ko e mau toki movehe ia e kau mapu ka mau ō ʻo fai ʻenau ʻupuʻi. Pea ʻoku hiki ki Fisi, feʻunga tonu mo e ʻalu ange ʻa e paku ko ē ʻi Fisi. Pea paku ʻoku ʻiloʻi ia he kau ako ʻunivēsiti kotoa naʻe ō ki Fisi. ʻA e moʻui faingataʻa. Nounou maʻu pē pocket money, ka ko e seminālio naʻa mau fua ʻenau fiemaʻu fakaʻaho ko e kai, ko e ʻahiʻahi pē he taimi kai. Ko e uike eni naʻe fonu ai ʻa e paku mo e kalasi ko ē. ʻE ō pē mau tali fiefia pē foki. Ka naʻe hilaʻi ai ʻema kaungā tangata pea mo Paku. Taku talanoa Peta ʻi he taʻu naʻe ʻosi ai ʻene ako mo ʻene koula. Naʻa na ō ange pē mo e fāmili ʻa Lose mo e tamaiki ʻo nofo ʻi ʻapi ia he seminālio. ʻOku ʻikai ke ngalo ia au pe ʻoku ke manatuʻi ʻe Peta, naʻa mau kosi ai, ʻuluaki kosi ia ʻoku ko Sione. Naʻe fai ʻemau kiʻi kātoanga, naʻe fai ʻemau konga lele. Ka naʻe fai kosi ʻulu. Pea, ko e siʻi kaungā fononga ia mo Paku. Pea ko ʻemau mātuku mai ko ia naʻe fai pē toe kiʻi fakafeohi. Ka ʻoku ou manatuʻi lelei e tangata ni. Ko e tangata angangofua. Tautautefito he palu e kava. Mo e talanoa mālie. Mo e talanoa fakakata. Tā ko e faikava ia, taimi ni ko e pē ia mo Paku, ma fetakai pē he kiʻi komete, tā ʻe he pē, ʻoku kiʻi fakafaletolo, kiʻi fale he seminālio, mo e tangata fiefia, tauʻatāina. Ka ko e tangata poto foki ʻa Paku he ako. Pea ʻoku te ongoʻi e fakamasiva ko eni. ʻE teʻeki ke fakatōtōlaʻa, ke pehē ko e fakamatuʻotuʻa Paku ia. Ke ne foki mai ʻo nofo maʻu. Pea ʻoku ʻikai ke lava fakamaʻopoʻopo ʻoku ou fanongo ʻoku ʻi ʻAositelēlia, ʻoku ʻi fē, ʻoku ʻi fē, ʻo ape ʻoku ou fanongo hake, ʻoku ʻi ʻApifoʻou, foki mai ki ʻapi. Pea ʻoku ou manatuʻi e hiki fakamuimui ko eni ki Sāʻanitelū, mahalo ko e laumālie pē ia e tangata ko eni. ʻA e feituʻu ko ē naʻa ne sio ʻoku fiemaʻu ia ki ai. ʻE toe lahi ange hono ʻaoa. Pea naʻa ne ʻalu fiefia holo pē. Ka ko ia ʻoku mou meʻa mai he ʻaho ni, ʻetau manatu melie ki he tangata ni. Ko e taha ia ʻi heʻeku lau ʻa e kau moʻungaʻi tangata ko e hala tuku Tonga. ʻEne lava meʻa naʻe teʻeki ai pē ngaahi koula ia ki mui mei Fisi. ʻOku moʻoni e manatu melie mo e fakamatala kuo fai ʻe hono ʻofefine, ʻe Peta, ʻene koula ko ē maʻa Tonga. Ko e fakaʻilonga pē ko e tangata feinga he ako, ka naʻa ne falala maʻu pē ki he lelei taha ʻene feinga fakaʻatamai, pea ʻoku hoko pē hono foha ki ai, naʻa ku tuku pē ʻalu pē ʻo faiako ʻi ʻApifoʻou. Fanongo ka te ni kuo ngaahi paʻanga ia he pangikē. Tau fakamālō pē he ʻaho ni, tala fungani ʻo e ʻahi ʻatamai vivili pehē ni naʻa tau feohi, ʻoku fakataimi pē foki ʻetau nofo. Ka ko e lolotonga ʻetau maʻu ha kakai pehē ni, ʻoku ou tui ʻoku toki moʻoni ai ko e lea ko ē ka mole koloa pea toki mahuʻinga. ʻA e Matavai naʻa ne hanga ʻo keli, pea tānaki ai ʻa e ngaahi vaiola lelei ʻo e moʻui, ke fai ʻaki ʻene tokoni. Pea ko eni kuo tau tui pē kuo ʻi ai ha ngaahi kiʻi pulopula lelei, ʻenau hokosia atu e ngāue naʻa ne hoko mai mei he fanga kui, ʻo ne hanga ʻo tanu e ngaahi pulopula lelei, tau tuʻamelie ki ai. Ko e meʻa foki naʻa ku sio ai ki he tohi ʻa Siope, he ko ʻeku maʻu e tangata ko ē, ko e tangata naʻe tui mālohi. Naʻa ne pōlepole he maama naʻa ne maʻu, kae ʻumaʻā e siasi. ʻEma feohi, ʻeku sio ko ē ki ai ko e tangata naʻe fakaʻapaʻapa. ʻEne fakaʻapaʻapaʻi au. Neongo pē ʻoku ou lahi ai, ka ʻoku ou tui naʻe ʻikai ke fakaʻapaʻapaʻi au, koeʻuhi ko ʻeku lahi. Ka mahalo naʻa ne ongoʻi pē ko hono kaumeʻa moʻoni. Naʻe ʻi ai pē meʻa naʻa ku tokoni ai ki ai, ko e meʻa fakamatelie. ʻA e poupou fakalaumālie, poupou fakaʻatamai ki he ako mo e mahuʻinga. ʻO ne fai ai e ngaahi ngāue lelei tau fanongo ki ai, tau fakaʻiseʻisa mo tau fakatumutumu. ʻE kiʻi taimi nounou ʻene moʻui, kuo ne ikuna e meʻa kehe. Ke ne fai ʻene ako, ka ne fai ki he lelei taha. ʻOku ou tui ko e sīpinga lelei ia kuo ne tuku mai. Pea kuo hoko pē ʻa Paku ia ko e taha he kau moʻungaʻi tangata ʻo e kolo ko Maʻufanga, ʻenau tukutukulaumea naʻe fai maʻa e kolo. ʻO nau hoko ko ha kakai faʻifaʻitakiʻanga. Ka ko ia he efiafi ko eni, taumaiā naʻe lava ke tohi e meʻa ni ha maka. Ke tuʻuloa, ke ʻoua naʻa ngalo. He ko e puipuituʻa ʻene fai ʻosi kia velenga he polokalama ako, ʻoku ou tui naʻa ne ʻiloʻi ko hono ʻOtua ʻoku moʻui. Pea ʻe sio ki ai, hūfanga he fakatapu, hono mata. ʻOku ʻikai ko e mata ʻoʻoku, ko e mata ʻoʻou te ne sio ʻaki, ʻikai, hono mata pē ʻoʻona. Pōlepole ʻa Siope, mata ko ē te u sio tonu ki hoku ʻEiki. Kae ʻumaʻā lotu fungani naʻe fai ʻe Sēsū, koeʻuhi ko ʻene siofi ʻene kau ako. Mo ʻene fakaʻamu ke toʻotoʻoloto ʻe he kau ako ʻa e meʻa ʻoku mahuʻinga taha ki ai. Ke nau ʻiloʻi ʻa e ʻOtua ko e Tamai. Pea ke nau fakafalala ki he ʻOtua ko ʻenau Tamai. He ko e koloa ia kuo fola nima mai ʻe Sēsū kia kitautolu, ʻikai ko ia pē naʻa ne ʻiloʻi ʻene Tamai. Ka naʻa ne hanga ʻo fakaʻilo mai ia kia kitautolu. He ko hono finangalo ia ke tau ʻiloʻi mo kitautolu ʻa ʻetau Tamai. Pea ʻoku ou tui ko e taha ia ʻa e koloa fungani ke te ʻiloʻi, hūfanga he fakatapu, ʻete Tamai. Ko e masiva ka ko ha masiva ha taha, ko e ke ne ʻiloʻi ʻene Tamai. Pea ko hoko ia ko e fakakoloa kia koe mo au, ke ne tuku mai ia e Tamai ʻo e fakatupu, ke ne fakaʻilo mai ke tau ʻiloʻi. Pea ke mālohi kaukaua, iviiviʻia ʻetau moʻui, he ʻoku tau ʻiloʻi hotau tupuʻanga. ʻOtua ʻo talamai, ʻe Pita, ʻoku ʻikai ke filifili manako ia. Ka ko ʻene ʻofa ʻoku tatau ki he tokotaha kotoa pē. Pea mahalo ʻoku tau sio ki he ʻofa naʻe fai kia Paku. Tau pehē ngali naʻe filifili manako, naʻe ʻikai ke ʻomai ha ʻatamai matala, mātila, pehē kiate au, ʻikai. Vakai, naʻa ku ʻikai te ke fakatokangaʻi ʻa e ngaahi ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku ʻoatu maʻau. Ka tau nofo tautolu ʻo siofi ē, ka ngalo meʻa ia naʻe fai atu kia koe. Ka ko ia ʻoku hanga he tamaioʻeiki fakamanatu mai kia kitautolu ʻa e ngaahi koloa tukufakaholo ʻa e Tamai ʻoku tufotufa mai maʻa kitautolu, ʻoku ʻikai teitei filifili manako ke pehē ʻoku ʻofa ange ʻOtua kia hai mo hai. ʻIkai. Ko e siʻi sio mata ʻa Pita ki he kiʻi fāmili kuo nau liliu ʻo tui kia Sēsū. Pea tō ai ʻa e fakakoloa ko eni, ʻoku ou ʻiloʻi he ʻaho ni, ʻikai ke filifili manako e ʻOtua. Ka ʻoku ʻofa tatau ki he tokotaha kotoa pē. Ko ʻeku lave fakaʻosi pē kia Paku, ko e tangata naʻe kata fiefia. Pea ko e tangata naʻa ne tātānaki e fanga kiʻi talanoa, mahalo ko e talanoa loi, mo e kiʻi talanoa fakakata, ka naʻa ne manako ke ne toʻo. Koeʻuhi ko e lahi ʻema faʻa faikava pē. Naʻa ma feʻauhi pē he meʻa ko eni ko e talanoa fakatatau. ʻO toki maʻu ʻe Paku ia ʻiate au, ka ʻoku ou laka ange ʻeku fakatatau talanoa. Ka ko e faʻahinga fakaoli ia naʻe fakamoleki ʻaki e taimi lahi ʻema ʻi Fisi, ʻa e talanoa. Talu pē kiʻi kumete ka ma pā ʻe he toko ua pē, ʻai pē talanoa ʻa Paku ʻoku ou fakatatau atu. Pea ko e ʻohake pē he taimi ʻe taha kuo ne ʻai mai ʻeku talanoa, ka ʻoku ʻai atu ʻene talanoa. Pea ko e tangata naʻe tauʻatāina he feohi fakakaungāmeʻa. Pea ʻoku te fiefia maʻu pē taimi te foki atu ai ki Tonga, fetaulaki mo Paku ʻi Maʻufanga he lotu. ʻA e koloa e moʻui. Ka ko eni kuo ke tōmui mai Paku he moʻui, ka kuo te muʻomuʻa pē koe, pea ʻoku talitali mai mei hē ka mau toki feinga atu, ka mau ʻofa lahi atu kia koe, ʻofa lahi ki he fānau, mokopuna. Ka ʻoku ou tui pē, ʻofa pē ko e lahi hono laʻu koe ʻe Lose. Mo fiefia lahi pē ʻi langi. Ka ʻoku mau ʻofa moʻoni kia koe ka mau tuʻamelie hoʻo ngaahi tokonaki meʻa lelei, ngaahi maama naʻa ke tufi mo tānaki, ʻomi ʻo fakaʻinasi ai ʻa Tonga, maʻa e Siasi, ʻo pehē atu ki he Uēsiliana ki he ʻIngilani, toe pehē pē mo e puleʻanga, naʻe ʻikai te ke fakangatangata pē ki ho loto fale fakasiasi. Ka ko e hoʻata mai ia ha tapa fakaʻofoʻofa hoʻo moʻui, hangē ko e talanoa ʻoku fai ʻe Pita. ʻOku ke tala mai pē kia kimautolu, ʻikai ke filifili manako e ʻOtua. Ka ko ia, Peta, mo ʻofa lahi atu. ʻE toki fakaaʻu atu kia Katalina, Sione, Pesio, ʻa e lotu mo e hūfaki, ʻa e niʻihi heni naʻa nau ako ai, ko hono ngaahi kaungā fononga, kae ʻumaʻā kinautolu hono kotoa. Ko ia ʻoku ou kole mou kātaki fakamolemole, ka mou meʻa hake ki ʻolunga ke fai ʻetau ngaahi kole hūfaki, pea ka hili e mita, Ko e tui pē kau ki ha taha pē fānau ke manatu melie, te tau fiefia kotoa pē te tau fanongo he houa ko eni ki ai. Mālō. Fakatauange ʻEiki, ke mau lava ʻo maʻu ʻi he meʻaʻofa ʻo e loʻimata ha langolango ki he ngaahi ʻofa kuo fai ʻe he Tamai maʻa kimautolu. ʻOku mau kole ʻi he tui. ʻEiki ē, tali mai muʻa ʻemau kole ni. Fakatauange ʻEiki, ko e moʻui, ʻofa mo e ngaahi lavameʻa ʻa ʻImanuela Paku Tausinga ʻe pukepuke fakataha mo ʻemau ngaahi fakamoʻoni ki heʻene ngaahi ngāue naʻe lava, ke ne fakahoko mai kiate kimautolu ko ha fakaʻilonga ʻoku ke ʻafio ai pē mo kimautolu. ʻOku mau kole eni ʻi he tui. ʻEiki ē, tali mai muʻa ʻemau kole ni. ʻEiki ē, fakatauange ʻEiki, ko e ngaahi vaivai mo e tōnounou ʻa ʻImanuela Paku Tausinga, ke nau hoko fakalongolongo pē ko e fakamoʻoni ki he faʻa fakamolemole angahala ʻa e Tamai. ʻOku mau kole eni ʻi he tui. ʻEiki ē, tali mai muʻa ʻemau kole ni. Fakatauange ʻEiki, ko e laka fakalaka atu ko eni ʻi he moʻui foʻou, te ne ueʻi kimautolu ke mau kau fakataha mo kinautolu kotoa pē, ko ʻenau moʻui mo e mate, ko e aʻusia ʻo e fiekaia, faihala, mo e nunuʻa ʻo e tau. ʻOku mau kole eni ʻi he tui. ʻEiki ē, tali mai muʻa ʻemau kole ni. Ke taʻengofua ʻa kinautolu ʻoku fatongia ʻaki e tokonia ʻo e tauʻaki. Fakatauange ʻEiki, ke nau ʻilo mo maʻu ʻa e loto mo e nima ke tokonia kinautolu ke fakahoko honau ngaahi fatongia. ʻOku mau kole eni ʻi he tui. ʻEiki ē, tali mai muʻa ʻemau kole ni. Sio toʻo. Mau hapai hake ngaahi kole ni ʻo hūfanga ʻia Sēsū Kalaisi ko e ʻAlo ka ko homau ʻEiki. ʻĀmeni. ʻEiki, ko e toko ʻi he ʻunivēsi ni, tuʻunga mau fai tāpuekina koeʻuhi ko e uaine ʻoku mau momoi hake ni ki he ʻAfiona. Hoa e fakaongosia e tangata, e fefine ki he kelekele, tauange hoko ia ko e meʻa inu ʻo e laumālie maʻamautolu. Mou kole kāinga koeʻuhi ke hōifua e finangalo ʻo e ʻOtua ki heʻetau feilaulau ni. ʻEiki, tali ʻa e ngaahi meʻaʻofa ʻoku mau momoi atu maʻa homau tokoua, ʻImanuela Paku Tausinga, fakatauange ke ne fakatauʻatāina mei heʻene ngaahi angahala pea mo ʻomi ia ki he fiefia ʻo e moʻui ʻi he ʻafioʻanga. Mau kole eni ʻia Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĀmeni. Tauange ke ʻafio ʻiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. Hiki hake homou loto. Ke tau feia ha fakafetaʻi ki he ʻEiki ko hotau ʻOtua. ʻIo, Tamai Māfimafi mo moʻui taʻengata, mau fai lelei maʻu ai pē mei he feituʻu kotoa pē ke fai ha fakamālō ki he ʻAfiona, ʻia Sēsū Kalaisi ko homau ʻEiki. Kuo fakahaofi ʻa māmani ʻiate ia, mo toe fanauʻi foʻou e tangata mo e fefine, pea tuʻunga ʻia Kalaisi ko e kau ʻāngelo ʻo e langi ʻoku nau lotu mo ʻatolāsio, pea mo fiefia ai pē ʻi ho ʻao taʻengata. Pea ko ia, tauange ke taha homau leʻo mo kinautolu ʻi heʻenau hiva fiefia hōvipia, ʻo mau pehē maʻu pē. ʻEiki ē, ko koe pē ʻa e māʻoniʻoni, pea ko koe pē foki ʻa e tupuʻanga ʻo e māʻoniʻoni fua pē, pea ko ia ʻoku mau tautapa ke meʻa kiate koe, ke ʻape ʻi taulalo fakamāʻoniʻoni ʻa e ngaahi meʻaʻofa ni ʻaki pē ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, koeʻuhi kae hoko ia ko e sino mo e taʻataʻa ʻo homau ʻEiki ko Sēsū Kalaisi, pea ko e meʻatokoni fakalaumālie foki maʻamautolu. ʻAmanaki ke ne tukuange ʻe ia ia ki he pekia naʻa ne tō ʻa e mā ʻo ne fakafetaʻi, pea ne toki pakipaki leva ʻo tufaki ki heʻene kau ākonga mo ne pehē, Mou toʻo eni, pea mou kai kātoa ai. Ko hoku sino eni, ʻa ia ʻe tukuange koeʻuhi ko kimoutolu. Pea hili ʻa e pehē ʻenau taumafa, naʻa ne toʻo foki mo e ipu, ʻo ne toe fakafetaʻi ai pē mo fakavīkiviki ki heʻene ʻAfiona, pea ne ʻoange ki heʻene kau ākonga mo ne pehē, Mou toʻo foki mo eni, pea mou inu kātoa mei ai. Ko e ipu eni ʻo hoku toto, ko e toto ia ʻo e fuakava foʻou, ʻa e lauikuonga pea taʻengata. Pea ʻe lilingi foki ia koeʻuhi ko kimoutolu, pea mo e kakai kotoa pē, kae fakamolemoleʻi ai ʻa e angahala. Mou fai eni ko hoku fakamanatu. Ko e misiteli eni ʻo e tui. ʻEiki ē, ʻoku mau fanongonongo ni ʻa hoʻo pekia pea mo hoʻo toe tuʻu hake, kae ʻoua te ke toe ʻEiki ē, ʻoku mau fakamanatu ai pē ʻa e pekia mo e toetuʻu ho ʻAlo. Pea ko ia ʻoku tuʻunga ai ʻemau mumui hake ni ki he ʻAfiona, ʻa e mā ʻo e moʻui pea mo e ipu foki ʻo e huhuʻi taʻengata. ʻIo, mau toe fakafetaʻi foki kiate koe, koeʻuhi ko e afe ʻi taulalo ʻa e ʻAfiona. Tuku mai ke mau ʻunuʻunu atu ke fai ha tauhi ʻi he lotolotonga ho ʻao, ʻEiki, pea ʻoku mau toe kole mamahi atu ke lotolotoi ai pē ʻiate kimautolu ʻa e uouangataha tuʻunga he ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, telia ʻa e sino mo e taʻataʻa ʻo Kalaisi, ʻa ia kuo ʻamanekina ke mau kaungā tali fakataha. ʻEiki ē, ke ke hangai fofonga muʻa ki ho siasi ʻa ia ʻoku lolotonga mafola atu he funga ʻo māmani. Koeʻuhi ke tupulekina ai pē ʻa e feʻofoʻofani ʻi hono kakai, pehē ki homau Tuʻi Tapu ko Falakiko, kae ʻumaʻā ʻemau ongo ʻepiskopo ko Steve pea mo Michael, pea mo Patrick Tan mo e faʻahinga tapu, kau moʻui fuakava, Peta mo e fāmili, pea mo kimautolu ni hono kotoa. ʻEiki ē, ʻafioʻi ange ʻa hoʻo tamaioʻeiki ko eni, ʻImanuela Paki Tausinga, ʻa ia ʻoku ke ui ke ne hiki atu mei māmani. Tuku muʻa kiate ia ʻo hangē naʻe kaungā mamahi mo ho ʻAlo ʻi heʻene pekia. Tauange foki ke toe fai, ke toe fakataha mo ia ʻi heʻene toetuʻu. ʻAfe ʻi taulalo mai muʻa kiate kimautolu ni hono kotoa, koeʻuhi ke mau kaungā maʻu ai e moʻui taʻengata, fakataha mo Malia ko e faʻē tāupoʻou ʻa e ʻOtua, Tangata Siosefa ko hono hoa, mo e kau ʻaposetolo monūʻia, kae ʻumaʻā e kau māʻoniʻoni fua pē ne nau fakahōifua ʻa e ʻAfiona ʻi lalo ni. Mau fakavīkiviki ai koe pea mo tuku kolōlia ki hoʻo ʻAfio, tuʻunga ʻi ho ʻAlo ko Sēsū Kalaisi. Koeʻuhi ko Sēsū Kalaisi, fakataha mo ia pea tuʻunga foki ʻiate ia, ʻoku fai hake ai kiate koe, ʻOtua ko e Tamai Mafimafi, fakataha mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa e lāngilangi mo e kolōlia fakaʻaufuli ʻo taʻengata pea taʻengata. Kāinga mo teina, ʻi he meʻa ki ʻolunga, tau hiva fakataha, tau hiva fiefia ʻi lotu, hinohino mai kiate kitautolu ʻe he ʻEiki. ʻEiki ē, ʻoku mau tangi atu, fakahaofi muʻa kimautolu mei he ngaahi kovi fua pē. ʻApehi taulalo ke tokangaʻi pē ʻa e melino ʻi he lotolotonga ʻo homau ngaahi ʻaho. Pea tuʻunga he tokoni mai ʻa ho ʻaloʻofa, tauange ke mau nofo tauʻatāina mei he angahala mo e faingataʻaʻia fua pē. Ka mau nofo talifaki ai pē ki he toe hāʻele mai ʻa homau Fakamoʻui ko Sēsū Kalaisi. Sēsū Kalaisi, naʻa ke folofola ange ki hoʻo kau ʻaposetolo ʻo pehē, ʻOatu maʻamoutolu ʻa e melino, ʻaʻaku ia melino ʻoku ou foaki atu maʻamoutolu. ʻOua naʻa ke sio ki heʻemau ngaahi angahala, ka ke tui hoʻo ʻEkalesia, pea ke tuku mai muʻa maʻamautolu ʻa e melino mo e uouangataha ʻo ho puleʻanga, ʻa ia ʻoku ke ʻafio mo pule ai ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĀmeni. Tauange ke tokamau ai pē ʻiate kimoutolu ʻa e Laumālie ʻa e ʻEiki. Pea ke ne ʻafio foki ʻiate koe. Muʻa ʻi he tokotaha tafaʻaki, foaki fiefia ki ai e fakaʻilonga mo e melino. Amen. kātoanga ʻa e Lami ʻa e ʻOtua. Sino mo e taʻataʻa ʻo Kalaisi, ʻo teuʻi kitautolu ki he moʻui taʻengata. Kole muʻa ke mou kātaki ʻo meʻa ki ʻolunga. Tau lotu fakataha ki he Kōminiō. ʻEiki ʻOtua, ko ho ʻAlo ko Sēsū Kalaisi, naʻa ne foaki kiate kimautolu ʻa e sākalameta hono sino mo e taʻataʻa, ke tataki ʻemau pilikimi ki ho puleʻanga. Fakatauange homau tokoua ni, ʻImanuele Paku Tausinga, naʻa ne ʻinasi he ʻEukalisia, ʻe hoko mai ai ki he kātoanga ʻo e moʻui ʻa Kalaisi, kuo ne tokateu maʻa kitautolu. Mau kole eni ʻia Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĀmeni. Tauange ke ʻafio ʻiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. Pea ke ne ʻafio foki ʻiate koe. Tauange ke hifo mai kiate kimoutolu e tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi, ko e Tamai, mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĀmeni. Kātaki muʻa ʻo meʻa hifo ki lalo. Moutolu. Meʻa ki niʻihi mou fakaʻamu ai haʻo kiʻi manatu melie. you all for coming. I was lucky to go with Grandpa back to Tonga in 2012. It's a trip I'll never forget. He was so happy to be back with his family, to be back with Grandma. And the kids back in Tonga. Grandpa was very smart and into his education, and he would always buy us what we needed for our school because he wanted us to do well. Grandpa, thank you for everything, and we hope we keep making you proud. I know you're always proud of us grandkids. We love you. We wish we could be with you in Tonga, but we can't. We hope you like what we did for you here. We'll always remember you, your smile, your laugh, and your beer. Love you, Grandpa, and until we meet again, ʻofa atu. Hello, I'm Edward. I'm a second grandchild of Paku Tausinga. As you all know, he was a very intelligent man, man of education, but unfortunately, it didn't get passed on to me. But one thing we shared in common was we liked to have a beer, and that's the one thing he passed on to me, was, you know, work hard and have a beer after. But he was also not only a man of education, but he loved his sport, and that's the one thing I liked to do. And even though I wasn't good at school, he always told me, "Just go hard in sport." So thank you, Grandpa, for everything you did for us. I'll have a beer for you one day soon. Hello, everyone. I'm Jared, Peta and David's oldest son and first grandchild of Paku Tausinga. Grandpa was a man who valued education and how important it is. For most of his life, he has been studying or teaching others, helping them academically. He paved the way for his children, grandchildren, and all the kids he's taught that you can succeed academically. Grandpa became the first Tongan to win a gold medal in his degree while studying at the University of South Pacific. He then went on to further his studies in New Zealand, gaining a master's degree at the University of Massey, and then a doctorate degree at the University of New South Wales in Australia. He showed us that you can achieve to become a Doctor of Philosophy, PhD, if you work hard and stay committed. Being the eldest grandchild, I was inspired by his success to go on to study accounting at AUT and get my bachelor's degree. When I graduated, Grandpa was right there with me and the rest of the family. He wore his regalia from his own graduation, and I felt really proud to be able to stand next to him. I know I have a mountain to climb compared to his success and his success academically, but I'm on my way, Grandpa. Thank you for helping so many of us, from your children to grandchildren and all the kids and students you've taught along the way. You may be gone from us physically, but you'll always be remembered. Your legacy will continue to move on and will help grow the education and the next generation. We love you, Grandpa. Fakatapu atu mo e toputapu tapu ni ʻoku ʻafio ai hotau ʻEiki, ʻi he puleʻi hotau moʻui. Fakatapu atu heni kia Houʻeiki. Fakatapu atu Pātele mo ʻAlo. Fakatapu atu heni kia Kula mo haʻa matāpule. Fakatapu atu heni kia moutolu hono kātoa, fāmili mo e kāinga. Te u kiʻi manatu melie siʻisiʻi pē kia Paku Tausinga. Ko e tangata ko eni ko ʻema fetaulaki pē, ma fetaulaki pē he papu. ʻOku ʻikai ha feituʻu kehe ma fetaulaki. Ko e ʻalu pē ki he papu, papu ʻi ai. Ka kapau te u ʻi ai he papu, ʻe ʻalu ʻo ʻalu ange. He ko e tangata moʻui fiefia, fakakata. ʻOku kau ʻa Paku ia he kau tangata ʻoku lahi foki e kakai poto he taimi ni, nau talanoa ako, talanoa poto. Pea fie poto, pea mole pē nautolu ʻenau ako, ʻenau poto. Ka ko Paku ena, ʻikai ke talanoa pehē ʻa Paku. Naʻe ʻikai ke talanoa ako ia pe ne ʻai te ʻiloʻi ko e hā ʻene ako, ʻene ngāue naʻe fai. Ko e tangata naʻe anga fakatōkilau. Pea ko e ʻi ai e tamaiki ʻe niʻihi naʻa nau ō mai ʻo talanoa, nau fai e talanoa ako. Fakakata, fakakata pē ʻa Paku ia. Pehē pē ʻa Paku ia, siʻi tō atu tokoua. Mālō, mālō. ʻIkai pē ke te nofo ia ha taimi ʻo talanoa ako. Kae kehe ko e meʻa pē te ako nei ko e fiefia. Mahalo ko e meʻa ko ē naʻe poto ai ko ʻene fiefia. Mahalo kau e inu pia ke fakamanatu ko e lēsoni he. Ko e fakamanatu e lēsoni he taimi sivi. Mahalo ko e taimi sivi, mahalo ʻene foʻi pia ka toe manatu mai ki he meʻa. Kae kehe, ʻikai ke toe fakalōloa. ʻOatu eni e fakamālō Pātele Lino, hono fakahoko e misa fakaʻofoʻofa fakamanatu ko eni ʻo Paku Tausinga. ʻOatu eni e fakamālō ki he fahu. Ko e fahu foki eni, ʻe fakatōkilalo ha hulu tautolu he efiafi ni. ʻE sio mai ʻa māmani ki heʻetau misa fakamanatu. Mālō Soane Kalaha, fakatōkilalo ha hulu ʻetau misa. Pea ʻikai ha lea ia maʻu ka ko e koloa ʻa Tonga ko e fakamālō. Fakamālō atu kia moutolu kātoa. Tuku homou taimi, ʻa mou lava mai. Fakamālō atu kia Lita Foliaki mo e Kolisi Tutuka foʻou, mou lava mai. Kau mai kāinga kotokotoa pē. ʻIkai ke toe fakalōloa, ʻofa lahi atu. Ko e ke u fakatapu ki he ʻafio ʻa e Tonga Tahi ʻOtua ʻi he pakai. Tapu ki he potu tokoni. Tapu ki he ʻEiki. Ako lua. Tapu ki he kau. Tapu e fakatapu ʻa e faki. Ko e fakamolemole. Tapu ka kui ka tuku mo ko e kau mātuʻa kua toe. Ke tau mo ke kau ke fiefia mo māfana ke ko eni manatua, manatu ʻofa ki he tamai ko ē. Kimuʻa ia ko moutolu fakahohaʻa, ko Seta Masi. Ko e tangataʻeiki ʻo e taha ia fānau kia Saini. Masi. Pea ko e fefine, pea manatu ʻofa ki he tamai ko ē. Ko e fai fakamatala ki he piokālafi ʻo e toʻa ko eni. Naʻa nofo ʻa manatu ki he ʻapiako naʻe lave ki ai ʻa Pātele ʻanenai. He ako ko ē ʻa Paku. Ko e taimi ko ē naʻe nofo he vao ʻo Toloa. ʻA Pelose. Ka ʻoku ou tui, ko e foʻi taimi ko ia, ne kau ʻi he ako lahi mo e ako. Kae ngāue e motuʻa ko eni naʻa ku taʻu 28 taimi ko ia, 78, 79. Naʻa mau nofo fakataha pē mo Kumitanga, mo Sina Pako, ʻi Toloa, ʻi loto Vao. Naʻa ku pongipongi kotoa pē, ʻoku kei pē ko taʻu taha ʻa Sione pē ʻikai, ʻa taʻu tolu ʻa Katalina, ko Petalina Silavatele, ʻUiʻui. Ko e pongipongi kotoa pē ko e fua pē ʻa e tamaiki ko eni matakutaha. Kae ʻoua ʻe ʻolue mai, meimei mai lelei e taha konga. Mo e meʻa kotoa pē ʻo ʻapi Toloa. Ke maka tolu ʻi Malapo. Tali e pasi ʻi mo fononga ai ki he ako. ʻAho. Pongipongi mo e efiafi. Pongipongi mo e efiafi. Manatu ki ai ko e kotoa ʻemau nofo, pau fiemaʻu meʻakai ʻa e pasikala pau ki Malapo ko Toloa. ʻO maʻu fiemaʻu meʻakai. Ko e taʻu lahi naʻa mau nofo ai. Taimi kotoa pē naʻe fai ʻemau fononga ko e hā, ʻo lele ʻo tuʻu mai meʻalele, mahalo ʻo heka. Taimi ʻe taha naʻa mau ʻalu ʻo paku ki kā mo Seniolo, ki kā tuʻa. Mau fiefia, ʻo heka. ʻO lele pē ko e fakafoki ʻa e kiʻi kā ia, mau foki ʻo lā. Ka ko e taimi kotoa pē naʻe munemune ai e tamaiki ko eni. Ko e tama laka se, meʻa pē ʻaho lava, ʻalu ako. ʻIkai toe ngalo ko e ui. ʻE fononga mo tafa. Pea, naʻe aʻu ʻi ai. Ka ʻoku ou tui, ko e kau eni foʻi taimi mahuʻinga. ʻE ako e tamaiki ko eni, ʻe toʻa. ʻO ngāue, naʻe ʻikai toe ha meʻa ne fai. Naʻe maʻa, ʻo manatuʻi maʻu pē, neʻe tokonaki kotoa pē. Tuʻu hake ki he meʻa lele maʻu, ʻe fononga, ʻe fononga māfana. ʻO aʻu ki he laʻi ʻo tokonaki kotoa pē. Ko e manatu ki he taimi ko ia, ʻo fakangata. Fakafofonga e tamaiki ko ē. Ka ʻoku ou tui, ko e tokoni ʻa e ʻEiki naʻe fai. Ko e taimi kotoa pē ʻe efiafi fai ko ē ʻi loto Vao. Mose. Ka ʻi he fānau ia. Naʻa mau maʻu ia pē. Loto lahi ai e tamaiki ko ē. Pō kotoa pē mo manatuʻi e meʻa naʻe fai ko ē. Fakapeka. Ke maʻu e tokoni mo kai. Kae kehe, kapau ʻe fai fakamatala ia ki he ngāue ʻa e tamaiki ko eni. ʻE ʻaho ko eni ia. ʻE pē manatu ʻofa. Ka ʻoku ou fiefia pē ke u kau fakataha, neongo ʻoku mole atu e meʻa ko Masae. Ka ʻoku ou hoko ai e fatongia ko eni ʻoku ou fiefia ʻoku ou monūʻia ʻoku ou kau ai. Ko e pē pē ka te u kau ai pē. ʻI he fakafofonga pē ʻa e ʻēlia ko Māluna. Ko e fāmili, fāmili ʻo Lisieli. ʻA e fakamālō atu. ʻI he maʻu tangata lelei, ʻinasi ai e fāmili, ʻinasi ako. Ka mau ako ai, ka mau pōlepole ai. He ngaahi meʻa naʻe fai ʻe he tamaiki. Ko e telia naʻa pā tangata tuʻa. Telia naʻa fai ha pōlepole pē kuo lava meʻa ʻe he tamaiki. Ko e tau kau fakataha pē, fakafoki e ngāue ki ai mo ia. ʻE ngāue mo fai fatongia ʻa e tamaiki ko eni, tuku ke lāngilangi ʻe he taha pē ʻEiki. Ka ʻi ai pē ha tōnounou, fakamālō ʻa e tuʻa ko ē. Kole pē ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. Ke fakakata. Tau ʻofa atu, paku, folau. Pea ʻikai te ke ngalo atu. Tuʻa ʻofa ia. Kole pē ke u hūfanga ʻi he fakatapu, pea ke u hoko atu ai pē ʻi he lave tatau naʻe kamata ʻaki ʻetau ouau ʻi he fakafetaʻi ʻo e efiafi ni, tapu atu tamasiʻi Paku, pea pehē ki he tangataʻeiki Patele. Kae tuku pē muʻa ke u tuʻu ʻo fakafofongaʻi atu ʻa e taha ʻo e sitiuteni ʻa Paku ʻi he 2013 pea mo e 2014. Ka fakapuna pē ʻi he māfana, pea mo e houngaʻia ʻi he faiako lelei naʻa ne ʻohake ʻa kimautolu ʻi he Kolisi ʻApifoʻou. Ko ʻeku faiako English ko eni ka fai pē ʻa e kiʻi talanoa. ʻemau taʻu fakaʻosi ʻo e 2014 ko e tangataʻeiki naʻe, neongo ʻene litaea pea mei he faiako, ka naʻa ne kei loto tō pē ke ne hoko ko e faiako ʻi he kolisi foʻou, pea naʻe hoko ko e faiako ʻIngilisi. ʻOku ʻikai ke loto ʻa Paku ia ke tolongi ki he kalasi. ʻOku ʻikai ke liʻaki kalasi ʻa Paku ia ha taimi. ʻUluaki ua Paku ki loki ako ʻiate kimautolu fānau ako. Pea ʻoku ou manatu pē ki he ʻaho foʻou, ko e kimuʻa pea ʻosi ʻa e piliote kotoa pē, ʻoku fakamanatu mai ʻe Pātele, ʻoku toe ʻa e miniti ʻe 5 pea ʻosi ʻa e kalasi. Ko ʻemau fakasōsio ki he tuʻa na pea ʻosi tuʻu ʻa Paku ia. Ko e ʻuhinga ke hū atu pē faiako ʻo sukulu maʻa Paku ia. ʻOku ʻikai toe fiemaʻu ʻa Paku ke toe fai ha lōnoaʻi ʻi tuʻa. Ko e maka round holo ʻi he tuʻa loki ako. Ko ʻene hū atu pē faiako ʻo hū mai ʻa Paku. Ko e faiako ko eni ʻoku ʻikai ke teʻeki talitali hoʻo kita. Pe te te ʻai homeoka kita ia, pe ʻai ʻete homeoka. Ko e meʻa pē mei he fofonga ʻo e kui ko eni, pe ko e faiako ko eni, ko e fōtunga pē ʻo e malimali. Pea ko e taimi kotoa pē ʻoku ne hanga ai ʻo talanoa ʻa e short story pe ko e lōvolo, ʻoku hangē pē ʻemau sio faiva he mou ʻosi tuku atu ʻemau fakakaukau ʻamautolu, ʻosi sio pē mautolu he foʻi faiva ʻi he anga ʻene hanga ʻo fakamatalaʻi, pea mo ʻene hanga ʻo fakatātaaʻi kiate kimautolu fānau ako ke mau mahinoʻi ʻa e silapa. Pea ko e taha ia ʻo e manatu melie kiate koe Paku, kuo mau toki ō mai ʻo feinga ʻi he malaʻe ʻo e ako ʻi he fonua ko eni, ko e ʻuhinga ko hoʻo tōʻonga. Naʻe ʻikai te ke lau koe ʻoku ke litaea. Ko e ʻuhinga ko e sio mai kiate kimautolu pea mo homau kahaʻu, he ko kimautolu ʻa e fonua ʻi he kahaʻu. ʻOku mau fakamālō atu ʻi he ʻomi ʻa e maama, pea mo e poto, ke mau aʻusia pea mau ʻalu mai ʻa e lelei ʻi he kuonga ni. Ko e faiako ko eni ki he kalasi ʻIngilisi, ʻoku pau ke te lea fakapālangi kita ia. Pea ka fai ha puʻi kia Paku ʻi he kalasi ʻIngilisi, ʻikai ke loto ʻa Paku ke te lea Peletania. Pea ʻoku mau tauteke maʻu pē tamaiki, mau kei tamaiki, pe ko hai ʻe ʻalu ʻo faifekau kia Paku, ʻuhinga ko e lea fakapālangi ia, ke ke fai ha lea faka-Tonga kia Paku ʻi he kalasi ʻIngilisi. Pea ko ia pē ʻoku ne maʻu loto lahi feʻunga ke ʻalu ʻo lea kia Paku, ʻalu ʻo lea fakapālangi. He ko e ʻalu ʻo kamata kiʻi lea faka-Tonga pē maʻa Paku in English. Ko ʻete tuʻu atu ʻo fakakaukau ʻi heʻete foʻi lea, ʻi heʻete mai kia Paku. Pea ʻoku mau fakamālō atu Paku ʻi hoʻo poto. Ke ke toka ʻi he nofo ʻa Kalisito. Pea ke hūfaki mai ʻa kimautolu pea mo homau kahaʻu. Pea ke leva e lea. Fakamālō atu. ʻA ia kuo fai ʻe Paku ʻetau fakamālō. Mahalo ko e lava ia ʻetau kātoa ʻi he manatu melie kia ʻImanuele Paku Tausinga, pea kuo tau lava. Tau kūmuni pē ʻa e manatu melie mo e mahuʻingaʻia ʻene meʻaʻofa fungani naʻa ne tuku mai ʻo tau ʻinasi kotoa ai. ʻOku ou kole ke tau mou meʻa hake ki ʻolunga. Tau hiva muʻa e hiva ki he kāinga pule Katolio, tau lotu fakaʻosi hūfaki. Hoko atu ko eni ko ʻetau hūfaki pē ki ai, kole ʻEiki ke ne tali atu ʻa e nonga mo e fiemālie ʻo hotau ʻapi maʻu. Mālō hoʻomou meʻa mai Paku, fiefia maʻu pē, pango pē ko ʻeta fetaulaki pē ko e putu ʻo ʻeta kolo. Ka neongo ia ʻe tuku e fakakata tau. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai. Mālō.